mu kurangura imirimo yacu ya minsi yose twagira tubasabe nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi muduterere umuganda mu migambi itari mike twifuza kurangura muri kazoza. Muri iyo harimo kwagura inyubakwa z'iri shuri kugira rishobore kwakira imikangara myinshi. Mudufashe mu gusanura ibarabara rishika muri kino kigo, mu kubaka ikibuga gitunganya imikino yose n'ubwugamo bwacu, kubaka inzu y'amakoraniro. Turashima cyane ubushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano bubicishije ku bugenduzi bukuru bw'igipolisi cy'u Burundi, kuko na ntaryo utuba hafi mu kurangura imirimo iri shuri rijejwe. Nizo ntambwe twashitseko ni kubera baguma badufashe umugongo mu kuturonsa ivyankenerwa, eka mbere bukaba bumaze kubaka ibirasi 4 n'ubu tukaba tubuhanze amaso. N'icubahiro mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, banyakubahwa bashitsi bahire, bashinga ntahe, bafasoni, ndangije iri jambo nongera kubashimira bimwe bivuye ku mutima. N'icubahiro mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, mukabona kizigenza mu nzego z'umutekano wo kwivuna abansi hamwe nabo mwagendanye, kubona mwaduteye iteka ntangere mukaza kudushigikira muri ibi birori. Imana rugira vyose ibazigame, mubandanye mutubera umuvyeyi natwe tubabera ibibondo. Niyahangame inyigisho mu gipolisi c'u Burundi, niyahangame ishure kaminuza ry'igipolisi, nkabandi bakengurukiye. Imana ibahezagire, murakoze. Abingoma bandanye batumira amate gatoyi mu kurindira ko mu kanya tuce twumviriza ijambo y'intumwa ya nyakubahwa umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano. Hariho umugwi w'abatamvyi
wirondereye iryo banganirwa murarikumya mutera iteka nkuyage ewe Burundi sagamba mama we soruta ubutabuza bandira karanga bumva burya n'ikintu banubera wabuza tezi gisaba teribuye iryo banganirwa murarikumya soruta ubutabuza bandira karanga bumva burya n'ikintu banubera wabuza tezi gisaba teribuye iryo banganirwa murarikumya nikakamanga kainyabasi munyenga iryo banganirwa urarikumya nikakaranga kabasokuru bawuhambere iryo banganirwa urarikumya kangaza kuko kwawe nico wirondereye iryo banganirwa urarikumya mutera iteka nkuyage ewe Burundi sagamba murakoze cyane twagiye dusabe nyakubahwa umunyamabanga ntayegayezwa ajejwe umutekano w'abanyagihugu mu bushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusangi akaba ari intumwa nyakubahwa umushikiranganje yafatiriwe kugira ngo aze ashikirize ijambo rya nyakubahwa umushikiranganje rijanye n'urubanza. Cyubahiro mukuru w'igihugu cacu mukabana kigenza mu nzego zo kwivuna abansi no kubungabunga amahoro n'umutekano nyakubahwa uramatari w'intara ya Bubanza nyakubahwa cegera c'umugenuzi mukuru w'igipolisi c'u Burundi nyakubahwa urongoye ishuri kaminuza y'u Burundi nyakubahwa cegera c'urongo igwego rwigendereza mu Burundi nyakubahwa ujejwe inyigisho mu gisirikare ukaba n'intumwa y'umukuru w'ugwego wo kwivuna abansi mu Burundi banyakubahwa ntwazangabo z'urwego rwa generale mu gipolisi no mu gisirikare banyakubahwa murangura imirimo yanyu mu biro by'umukuru w'igihugu banyakubahwa bayobozi bakuru mu bushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu iterambere rusangi n'umutekano banyakubahwa murongo y'amashirahamwe yigenga afasha igihugu c'u Burundi banyakubahwa murangurira imirimo itandukanye muri leta y'u Burundi no mu bikorwa by'abigenga banyakubahwa ntwazangabo mu gipolisi no mu gisirikare c'u Burundi banyakubahwa bisongerezi mu gipolisi n'abapolisi batumire bahire bashinga ntahe bapfasoni umwe wese mu cubahiro ciwe tugira amahoro tugira umutekano ubumwe ibikorwa ubutungane iterambere n'ubumenyi mu gipolisi c'u Burundi no mu gihugu cacu cose. Nyiricubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ku izina ry'umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusangi n'umutekano no ku izina ryanje nyene ndi niteka ntangere ryo kubifuriza ikaze kuri uyu munsi muje gutera iteka igipolisi c'u Burundi
mu gurekura abo twinjije ngo bige ivyigwa byo kuzoba intwazangabo mu gipolisi no mu kugurura umwaka w'ivyigwa ushira 2020 n'ibihumbi 2021. Turabashimiye cyane nyenicubahiro mukuru w'igihugu cacu kubona mwaduteye iteka mukaza guhagararira ibi birori kandi musanzwe mufise ayandi mabanga hambaye mwari kuba muri ko murarangura. Nagira kandi mpikaze abashitsi bose baje kudufasha uru rubanza rw'iteka. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu, ishuri kaminuza ry'igipolisi rirakwiye guterwa iteka kuko rirafise uruhara mu kazi k'igipolisi, mu kazi ko gucungera umutekano, kandi rigeze ku ntambwe ishimishije turavye ibikorwa irangura. Kubona rero muvyagiye hagati yacu biragaragaza umwitwarariko mufise kuvyerekeye umutekano, inyigisho hamwe n'ibindi bikorwa byose bizana iterambere ry'umwenegihugu. Dusanzwe tuzi ko itunganywa ry'igipolisi gikomeye rishingiye ku nyigisho z'akanovera zitangwa buri gihe ku bapolisi b'igihugu kugira ngo bazoshobore kurangurana ubwira imirimo baba bajejwe hamwe n'ibikorwa barangura mu bindi bisata by'igihugu. Nyenicubahiro mukuru w'igihugu cacu, banyakubahwa bashitsi bahira, ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano buriko burakomeza inyigisho mu bakozi bose babwegukira na cane cane mu gipolisi c'u Burundi. Kubera muri kaminuza hasanzwe hari ibisata bike, dukoranye n'abandi barongoye amakaminuza mu Burundi no hanze y'igihugu, turarungika imikangara n'imiyabaga y'igipolisi mu bindi bisata vya kaminuza, eka mbere no mu makungu, kugira igipolisi c'u Burundi kironke intwazangabo z'inkerebutsi mu bisata vyose. Tubamenyeshe ko ishuri kaminuza iri mw'ishirahamwe mpuzamakungu vy'amashuri y'igipolisi rifise icicaro mu gihugu ca Turikiya. Ukwinjira ku Burundi muri iryo shirahamwe mpuzamakungu bituma igipolisi c'u Burundi kimenyekana ku isi kandi gifashanya n'inzego zo kubungabunga amahoro n'umutekano mu bindi bihugu, na karengo akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Turongereye gutera intege ishure kaminuza ry'igipolisi kugira ngo babandanye batera imbere nk'umuzinga mu nyigisho za kaminuza n'iz'ubuhinga zijanye n'umwuga w'igipolisi. Nyenicubahiro mukuru w'igihugu cacu, banyakubahwa bashitsi bahire, ingorane iri shuri rifise dusanzwe tutaziyobewe nk'uko vyashikirijwe n'umuyobozi waryo, kandi ko turiko turazitorera umuti aho tugeza. Aha novuga nko kwagura no kugwiza ibikoresho kugira hongerezwe igitigiri c'abanyeshure bakirwa muri ino shure hamwe n'ibindi bikorwa biriko birarangurwa. Nk'uko mubibona, turamukanya urubanza rwo kwinjiza imikangara twongera dutanguza umwaka mushasha w'ishure, ariko nta mikangara irangije ishuri turamutse dusohora. Ibi bikaba vyatewe n'ubwo bukene bw'ibirasi hamwe n'ubushobozi buke bwo kwakira imikangara n'imyabaga myinshi. Kuri iyo mvo, dufatanyije n'abadufasha, tugiye gutangura vuba ibikorwa byo kwagura rino shuri. Tukasaba nyenicubahiro mukuru w'igihugu cacu kuzodufata mu mugongo mu kuduterera ibikoresho bimwe bimwe nk'isima, ivyuma n'ibindi, kugira ngo umwaka w'ishuri wa 2021 ushira 2022 uzotangure dufise isemo riboneka mu kwagura uburaro n'amasomero vya rino shuri. Ku bindi bibazo ishuri rigenda rirahura mu buzima bwa misi yose, twiteze ko bizotorerwa umuti
mu guhinyanyura neza no mu gushira mu ngiro amategeko agenga igipolisi c'u Burundi hamwe n'itegeko rigenga kaminuza y'igipolisi kugira iyi kaminuza ishobore kuja ku rugero rw'ayandi makaminuza mu kuronka ububasha bwo kwitunganiriza ibikorwa vya misi yose. Kubijanye n'ibindi bibazo bashikirije tudafitiye ubushobozi ku rwego rw'ubushikiranganje tuzobibatura mudufashe kubitorera inyishu. Mboneye aka kanya ko gushimira ubuyobozi bw'ishuri kaminuza y'igipolisi kutwigoro ntangere no kwitanga turavye ingorane baje barahura. Ubushikiranganje bukaba buzoguma hafi yabo kugira ngo barangure neza imirimo bajejwe. Nyenicubahiro mukuru w'igihugu c'u Burundi, banyakubahwa bashitsi, nagira ubu naho nuhire ku mpanuro zatanzwe n'uburongoye ishure kaminuza, ariko kandi ntarire kuzija gutangwa nyenicubahiro umukuru w'igihugu kuri iyi mikangara n'imiyabaga muhejeje nyenicubahiro mukuru w'igihugu gutera iteka ukuba abanyeshuri b'intwazangabo mu gipolisi. Mikangara namwe miyabaga mumenye ko intwazangabo yama yerekana indero nziza, yama yubaha amategeko, yama yubaha inzego zirongoye igihugu n'abene gihugu. Intwazangabo ntizihengama mu bikorwa byabo vya misi yose, zirubaha kandi ziritanga zikitangira igihugu bikenewe no kukizira bakakizira. Mutegerezwa kandi kwama mugamburukira abarezi banyu hamwe n'abakuru banyu babakiriye bakabamenyereza akazi k'igipolisi, kuko iribanga muronse rirahambaye ntimwoshobora kuryishoboza mwenyene. Murama musaba ingabirano y'ukubaha Imana, musabe ingabirano zo kwihangana, ingabirano y'ubumenyi, ingabirano y'ubukomezi, ingabirano y'ubwenge hamwe n'ingabirano y'ubwitozi, kuko zizobabera kirumara mu buzima bwanyu bwa misi yose, kuko murazi ko igihugu cacu twashize Imana imbere y'ibikorwa byose. Turateye intege kandi abapolisi twumvise bitanze uko bashoboye kugira ubuzima bw'ino kaminuza butere buje imbere, tugahamagara n'abandi ngo babarabire ko mu kwitanga batiziganya mu mirimo bajejwe no mu mpano Imana yabahaye. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi, banyakubahwa bashitsi, mu gusozera nagira nongere gushimira bimwe bivuye ku mutima nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yaduteye iri teka muri ibi birori. Kubera iryo teka mwadutoye nyenicubahiro umukuru w'igihugu, ku izina ry'umushikiranganje w'intwaro yo hagati, iterambere rusange n'umutekano, turabagabiye ishashi z'inka zibiri ya Mujandi na Yangoma, zizobabere umugisha mwame mujandajanda ku ngoma y'u Burundi no mu Barundi Imana yabashinze. Nagira nsabe abazishoboye bazegereza hafi tuzibashikirize nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu. Imbere yuko bashika tuyifurije amahoro n'imigisha iva ku Mana data mushobora byose mu mabanga Imana yonyene yabashinze. Namwebwe bashitsi bahire turabifurije amahoro y'Imana kandi turasubiye kubashimira kuri iri teka mwaduteye. Nihangame inyigisho mu gipolisi c'u Burundi, murakoze.
murigizayo ivyo bintu kugira ngo izo nka ntizibiceko. Ingoma mubanze mureke, ingoma banza mureke gato. Ingoma banza murindire gato kugira ngo ubushikiranganji bushikirize nyene cubahiro umukuru w'igihugu cacu iyo ngabire. Amashi menshi murabona yuko ari ibitungwa bibereye ijisho, mbere murabona ko banavyambitse kw'izosi. N'ubu kaba turi kumwe ngaha hagati yacu, nohabwa icubahiro imyaka n'imyaka. Nyakubahwa munyamabanga ntayegayezwa waserukiye umushikiranganji w'intwaro yo hagati, iterambere ry'amakomine n'umutekano, nyakubahwa cegera c'umugenduzi mukuru mu rwego rw'inyamiramabi, nyakubahwa umuyobozi w'iri shure kaminuza y'intwazangabo mu Nyamiramabi watwakiriye ngaha, nyakubahwa buramatari urongoye intara nziza ya Bubanza yatwakiriye, na nyakubahwa bashinga amateka, ba nyakubahwa musanzwe murangurira imirimo inyuranye ngaha mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati, iterambere rusangi n'amakomine, mwese umwe wese mu cubahiro ciwe, namwe nka nyakubahwa bakomiseri bakuru mukorera amabanga yanyu mu bugenduzi bukuru bw'inyamiramabi, banyakubahwa twagendanye mukorera mu biro by'umukuru w'igihugu, nka nyakubahwa mwaserukiye amakaminuza atandukanye ngaha mu gihugu cacu, nka nyakubahwa mwese bashitsi bahire mwitavye ubutumire bwo kuri uru rubanza rudasanzwe. Nashaka imbere ya vyose mu nkundire banze nkengurukira Imana mushobora vyose, yoyo yaduhaye uyu munsi mwiza tugashika muri iki kibanza twese dufise amagara. Nagomba mbere ndabasabe tubanze tuyikomera amashi mu kwikengurukira. Uyu munsi w'igerekerezo rya 11 Ruheshi 2021 na kanyamuneza hano muri iri shure kaminuza risohora intwazangabo mu Nyamiramabi, aho turamutse twinjiza icese imikangara y'umugwi wa 5 w'intwazangabo no gutanguza icese umwaka w'ishure kaminuza
w'ibihumbi 2020 ushira umwaka w'2021 mu rwego rw'inyamiramabi. Ni umunsi mukuru udasanzwe mu buzima bwa kaminuza ya hano no mu buzima bw'igihugu cyacu cy'u Burundi. Uno munsi twogereranya n'umuvyeyi asamye inda izovamwo umwana abarundi bose barindiranye igishika, kuko aba nibo bazotubera kiremesha mu gihugu cy'u Burundi. None rero banyakubahwa mwese twabimenya yuko iyo abenegihugu bumvise igikorwa nk'iki birabatera umwizero, kuko bacabona ko uburongozi bw'igihugu bwabo bwitayeho ikibazo cy'umutekano. Nico gituma mwene iki gihe ari ico kuzirikana ico umwenegihugu azeye ku rwego rw'inyamiramabi. Mu nyamiramabi umwenegihugu abonamwo umutekano, aboramwo amahoro mu gihugu no mu kibano, abonamwo umuvyeyi n'umuhuza, umuco umutuma akora umutima uri munda kugira ngo atere imbere. Urwego rw'inyamiramabi ni igikingi c'irembo, rukaba n'umwugariro mu mihani wacu. Inyamiramabi niyo muserukizi nyawe wa leta mvyeyi, leta nkozi. Nkuko musanzwe mubizi, leta mvyeyi, leta nkozi yarihaye intumbero yo gutunganiriza abenegihugu mu bisata byose bigize ubuzima bw'igihugu. Intumbero yamari imwe, twifuza ko umuntu wese aba mu Burundi yororanirwa, akagira akanyamuneza, agatunganirwa mu biwe no mu vyiwe. Ivyo nivyo umurundi wese aserukira leta mu gisata icari cyo cyose ategerezwa gutegera, akabigendera azi ko kuroranirwa kw'abenegihugu ariyo ntumbero yiwe. Muri iyo ntumbero hari bimwe byashizwe imbere kuruta ibindi. Umutekano nawo mukaba muzi ko uzi imbere ya vyose. Ata mutekano uriho, murabizi nta terambere rishobora kubaho, nta mubano mwiza uza hagati y'abanyagihugu. Umutekano ni karahara mu ruganda ntibacure. Aha rero tubitegere, twaje mu ruganda rucura imbanza guseruka mu gucungera umutekano. Nico gituma ngaha haza ufise ku muzirikanyi neza na neza ico azomara amaze guhingurwa muri iri shure kaminuza. Mwebwe rero mwamikangaramwe, murahiriwe kuko ico muzoba murakizi. Hasigaye ko mucitegurira neza kandi mukazokigendera. Ishure ryose ry'inyamiramabi risohora abajejwe kubahiriza amategeko mu gihugu. Nico gituma mufise ubutumwa budasanzwe. Mbere tuvuge ko ari umuhamagaro udasanzwe, kuko ni ngaha hasohoka abarara rubunda bateramiye umutekano. Aha muri mwebwe mu kwitegurira kuzaha, ntihabuze abicaye bakibwira bati reka ngende aho banyigisha ngaheza mfise akazi, kuko yabonye abari imbere yiwe hariho abahejeje amashure bakabura ico bakora. Mwiyumviriye ko mwiyumviriye uko muzoba muhuvye, muzoba mucitse abacangero, kandi dushingiye gusohora abiyemeje kwigura igihugu c'abavyaye. Mutangure kwiga muzi ko muzoheza mufise igikorwa gikomeye, mufise ubutumwa kandi mutegereza kurangura neza, mukurikije amategeko agenga inyifato n'impano mwavukanye. Ngaha rero ntimuje kwiga gusa gukoresha ubuhinga mu mutekano w'igihugu, muje kandi no kwiga ubumenyi buzobatuma umuzirikanyi wanyu
wuguruka mukamenya igitunga abantu. Erega mu byo muzoba mujejwe harimo no kubera indongoza abandi mu bikorwa biteza imbere igihugu n'abene gihugu. Nico gituma nico gisata c'ubumenyi tutagisiga inyuma mu ndinganizo y'ivyigwa. Mu bijanye n'ubumenyi nyene twama tuvyibutsa keshi igihe cyose akaryo kabonetse. Ibisata bijejwe inyigisho cyane cyane za kaminuza zirangurira imirimo mu gihugu cacu zisabwa gutunganya inyigisho z'akanovera, inyigisho zitangwa hafatiwe ku buhinga bwa none kugira ngo abasohoka babe koko icitegererezo mu karere, ku mugabane wa Afrika ndetse no ku isi yose. Kaminuza y'igipolisi rero siyo gusigara inyuma. Dukeneye intwazangabo mu nyamiramabi zikanura zigaheza zikarongora abandi. Twifuza ko mu mashuri y'u Burundi hasohoka imikangara itabaye rurangiranwa mu gufata mu mutwe gusa, ahubwo ishoboye gushira mu ngiro ubumenyi yarose. Erega hariho abiga bakaronka gusa ingaragaza bumenyi mugabo ataco bashoboye gukora. Rero tutiyize kugira ngo dushobore gukora, igihugu kiba kiriko kivomera mu kiva, gutera imbere ko bari nko kurondera umuzi w'ibuye. Nta nkeka rero akakanovera k'inyigisho zitangwa hano mu ishuri kaminuza y'intwazangabo mu nyamiramabi kazotuma Uburundi buramura intwazangabo ziciye ubwenge, zikerebutse, zizi gutandukanya icatsi n'ururo, zubaha amategeko n'abene gihugu ari nabo zijejwe gukingira. Nico gituma ari ngombwa ko kaminuza y'inyamiramabi itunganya inyigisho yisunze integuro y'ubushikiranganje bw'indero n'uburongozi, kuko mu gikorwa c'inyamiramabi cyo kugwanya ikibi yo kiva kikagera hakenerwa ubwenge n'ubumenyi, haba mu guhanahana amakuru, kumenya indimi, gutabara mu gihe cy'ibiza n'isibe n'ibindi n'ibindi. Nivyo intambamye ntizibuze, nkuko abarongoye iyi kaminuza bashikirije ko bafise ibituma badashika neza kwihangiro bihaye. Naho biruko turizera turakekeranya ko iyi mikangara iri kwiriga izosohoka ifise ibisabwa byose kugira ngo izorangure neza amabanga yirindiriye. Ibi mvuze ubwa mbere biraba cyane cyane hanini abaje guhingurwa n'abajejwe kubasikura kugira ngo baze basohoke koko biboneka ko bavuye mu iforoma, bari cirore abarundi bubu n'abazovuka bazokwirabamwo. Mikangara mishasha, muvyumve neza, aha mwinjiye ntimuje kurya umuyondi, muje guhiganwa, muje guhingurwa. Niyo mwumva hashushe canke hakanye, hamanuka canke haduga, hanyerera canke ari ku bihongo vy'amabuye, ntimuze musubize umugongo inyuma. N'ubutare kugira ngo buve mu icuma gikomeye bubanza guca mu muriro. Bajya bigisha mubafate nk'uko ari nk'umuvuba uri kurabashusha kugira ngo muvemwo abantu badasa n'abandi, abantu b'akarorero. Muje kuhigira kuba abagabo babushitse. Umugabo nawe mukaba muzi ko arinda kaje. Muri ishure bazona bigisha kurinda rugabo, kuko ubujejwe umutekano niwe mugabo mu rugo. Nimwihweze kandi muzirikane kiya kimenyetso kibaranga kiri ku mitwe yanyu, intare. Intare ntijumarara ngo ishamba riratewe, kandi intare ntihohotera udukoko duto duto. Nico gituma namwe
ari ukuyigana mu kumenya kugumya umutima mutajana nyabahururu. Abo bene gihugu bato bato batagira igikenye baba ari bo mutabara, hanyuma uwuzoza ashaka kubigereka nawe muheze mu muhane mukurikije amategeko. Banyakubahwa mwese namwe mikangara, reka nongere ndahikike nibutse intwazangabo nazo bwa butumwa zarahirira. Intwazangabo mu Nyamiramabi, mubimenye intwazangabo mu Nyamiramabi itegerezwa kuba urumuri rwabo zirongoye kugira inyamiramabi z'Uburundi zibe koko babitumwako mu kugwanya inkozi z'ikibi. Intwazangabo y'ukuri ni nk'umwungere azi kugendereza ibihe, akamenya kuzitira ataronegwa, akamenya gukorana n'abene gihugu tutibagiye gukarihiriza ubwenge abarongoye. Iyo yamaze kwinjiranwa n'inkozi z'ikibi naho ategerezwa kumenya gufata ingingo zibereye hakiri kare kugira ngo ahangane n'abihevyi n'abandi bicanyi, abasuma n'ubundi bukozi bw'ikibi. Intwazangabo y'ukuri ntitekana hariho ikiriko kiradogoya abene gihugu. Ico intwazangabo itegerezwa kumenya nuko iyi si itari y'abamarayika. Iyi si ikozwe n'ubube gito kuko ni isi yiziziwe na Shetani. Mushaka kubimenya ni musome mu vyahishuriwe umutumwa Yohani mu kigabane ca 12 ku murongo w'indwi gushika ku murongo wa 12. Ndahabibutse handitswe ngo mwijuru havyuka intambara, Mikayeli n'abamarayika biwe baragwanya ca gisato, igisato kiragwana gishigikiwe n'abamarayika baco, ariko kiratsindwa kandi ikibanza caco nticaba kikiboneka mwijuru. Kimwe ikibanza cayo nticaba kikiboneka mwijuru kimwe n'abamarayika baco. Batembagariza rero ico gisato amahero ya nzoka ya kera imwe yitwa Sekibi canke Shetani, cakizimiza c'abari kw'isi bose, bagitembagariza kw'isi hamwe n'abamarayika bacu. Yohana ati niho naza numva ijwi rihogora riti noneho harashitse ubukiriro, ububasha n'ubwami bw'Imana yacu be n'inganji ya Kristo wayo, kuko batembagarije hasi uwahenze bene wacu yahora bagiriza mu maso y'Imana yacu ijoro n'umutaga. Nabo baramutsindishije amaraso y'umwagazi n'ijambo ry'intahe bashinze, kandi kuko batigunganya ubuzima bwabo gushika bapfe. Kubera ico nimunezerwe wewe wajuru na mwebwe muri bamwo. Uragowe wasiwe n'ikiyaga kuko Shetani yamanutse iwanyu, ifise inzigo nyinshi iziko ifise igihe gito. Usomye aha uca wumva neza ku isi ko hategerezwa kuba ingorane kuko Shetani bagikororeye ku isi. Niho rero batugabisha baturagowe wasiwe kuko Shetani yamanutse iwanyu, ifise inzigo nyinshi. Rero mumenye yuko mujeje gucungera kugira kabi ntikabe muri iki gihugu cacu. Mwumvirije rero ibi muca mumenya igihanze Nyamiramabi. Ibibahanze nibagateranya, ni inkozi z'ikibi, kandi Inyamiramabi zisamaye zisanga izo nkozi z'ikibi zizimariye abene gihugu. Erega sico gusa, inkozi z'ikibi zirateranya bose rimwe kugira ngo basubiranemo. Mwame rero muri kanuye mwumve ko namwe muri abamarayika batabara ku isi kurya Mikayeli yatabaye mwijuru. Mwumve kandi yuko ari ukwemera guhebera ubuzima bene gihugu muriko murabatabara. Mumenye ko muri ba serugo
bakingiye umuryango. Inyamiramabi zihanganye n'umwasi atagira akarere yiharije. Aho uca hose wibwira ko uri mu bana beza. Inyamiramabi zihanganye n'inkozi z'ikibi zitagira umwambaro uziranga canke ngo zigire ikimenyetso cerekana ko ari ba sekibi. Ico tuzi nuko uwo zihanganye ajejwe ico tuzi nuko uwo zihanganye ajejwe kuzana amahoro mu bantu, wewe yambaye umwambaro. Uwo muhura n'ahaba ari inkozi y'ikibi n'umuntu nkawe, ku buryo bigoye kumenya ko ari uwiziziwe na sekibi canke ko ari umuntu w'ubuntu, kandi nawe ajejwe gukingira umuntu. Nimwiyumvire ico gikorwa kiba hanze mwebwe nyamiramabi. Muhura n'umuntu mwibaza ngo n'umuntu, naho kumbe mu mutima iwe usanga ameze nka ya fyisi nyamyoma ishaka kumara abana. Guhangana nawe rero bisaba ko muba muzi ubwenge mukagira n'ubwitonzi. Uwo mwasi ico muzomumenyera ko niwe ateranya inyamiramabi nabo zijejwe gukingira, kugira ngo inyamiramabi zigira inyuma wa mwasi nawe abone gukorera ishano abenegihugu. Mukazokumva umuntu ariko ateranya inyamiramabi n'abenegihugu, muze mumenye ko ariko ashaka yuko inyamiramabi zigira inyuma, hanyuma nawe aca akorera ikibi abenegihugu. Uwo nyene ni nawe ateranya inyamiramabi n'ababakurira kugira ngo mwebwe mucike inkokora mutibanga mwihebeye. Murarikanura rero, uwo mwasi atumwa na Shetani, uwo mwasi atumwa na Shetani ntatuneshe canke ngo adute mu mosha mabi. Nimwaruhanaho mugacika inkokora, murikora ku gisabisho, nico kizotuma muronka umuzirikanyi bafasha kumenya umwasi w'abenegihugu wariwe, nico kizotuma mumenya gutandukanya ikibi n'iciza. Banyakubahwa mwese batumire bahire. Inyamiramabi uretse ko ari nkinzo y'abenegihugu ni n'umuhuza. Mwamwe mwitwararika iryo bango, na cane cane muri ibi bihe Uburundi bugezeko. Uburundi bugeze mu gihe cyo gusubiza hamwe burundu. Iki gihe turimwo ni nk'igihe umuvyeyi abashitse mu butigu arindiriye ikibondo. Natwe abarundi tugeze mu gihe turiko turiyubura ngo tube bashasha, tuvavanure n'impwemu mbi yatumye bamwe muri twebwe ducika ibirara. Ivyo twaciyemwo birateye ubwoba n'agahinda, nico gituma ari ukugira umutima w'ubutwari kugira tubisohokemwo amarembe. Bamwe barahahamutse kubera ibibi vy'agahomerabunwa bakorewe. Igihe ukuri kugiye ahabona bibavyurira igisebe, nayo batarize ico gihe bakorerwa ayo mabi, baca bayarira muri iki gihe ukuri kuriko kuja habona. Nico gituma dutegereza kubaguma hafi tukabaremesha, gutyo agatima k'ishavu ariko kavyura inyosha mbi yo kwihora kururuke. Twese turonke umutima wo gusubiza hamwe nk'abana b'Imana mu gutegera amagorwa umwe wese muri bene wacu yahuye nayo. Si kubabikorewe gusa, n'ababikoze nabo niko kuko. Ikibi bakoze canyegejwe umwanya muremure, bari bafise ivyizigiro ko bitazoja ahabona, mugabo umutima wowo ugumubagiriza. Ubu rero biriko bija ahabona, umutima uri mutwe bibaza ico bazobakoza. Mbere benshi muri bo baricuza, mugabo bikabananira kuyora baramaze gusesa.
nabo murumva ko bagowe ku mutima kandi ari bene wacu, dutegerezwa nabo nyene kubaremesha basubire mu buntu. Nabo n'abarundi, dutegereza kubakiza iyo mitima mibi yari yarabiziziye kugira baba ari bo bazoshingira intahe urwaruka ruzokurikira rumenye ikizira. Ntidushaka ko abana bacu boca mu magume twebwe twaciyemwo tugakuriramwo. Hariho n'abandi dutegereza kubungabunga, muri bo harimwo ivyabona, abo nabo batinya ababikoze ko bohava bashaka kubazivya, bakongera bagatinya ababikorewe kuko ataco bashoboye kubafasha mu bihe bigoye barimwo. Hakaba rero n'abana bakomoka kuri abo bose babonye ayo magume, urabatinya ko bazohorwa icaha c'abavyeyi babo, urabatinya ko bizohava bisubira. Abo bose bakeneye guhumurizwa imitima kuko murumva ko imitima iri mu kirere. Hagize umwasi yokabura ntawuzi iyo vyoherera. Ariko nagira ndabaremeshe, ntibizosubira kandi nta mwana azozira icaha c'umuvyeyi kuko mu gihugu c'u Burundi ni igihugu kigendera ku mategeko, nta muntu ahanirwa icaha c'uwundi. Abafise ubwoba rero nibareme, ndetse nabo bahuye navyo canke ababikoze nabo nyene dutegerezwa kubikora mu bwitonzi kugira ntibisubire kutuvyurira ya shetani isinziriye imwe yatuma amabi akorerwa mu Burundi. Ariko murumva ko abarundi bari mu madidane. Umuhuza w'ukuri rero nagira ndababwire, ni mwebwe muhagarariye amahoro n'umutekano. Uhagarariye umutekano niwe mugabo mu rugo, ahumuriza akongera agahagararira umutekano w'abana bose. Mubimenye kandi mubimenyere, iyo babonye yuko umutekano uriho abenegihugu bose bararema ko atanumwe azobarengera karimbi. Mubimenye ko iryo cumu mwahawe niriranga umugabo wishigwa rimenetse, kuko uritwaye nabi rirakebana, ryohekura uwo wokingiye nk'uko vyabaye muri ako kahise kabi. Kubera ubugabo bwanyu abenegihugu barabashizemwo icizere, babaha iryo cumu kugira ngo inkozi z'ikibi zigire ico zitinya. Muragendera rero ubwo bugabo, mube abahuza, mubanguranye, mbere aho binaniranye mu abacamanza b'ukuri kugira abenegihugu babiyumvemwo. Mwabe muzirikana ko na ntaryo ko muriko mubanguranya abavukana, mubikore muzi ko nk'uko basokuru bayamaze, ubucira urubanza bavukana ararangamiza, nta kugira nkunzi. Aha abarundi bose ni mwebwe bahanze amaso, bizeye ko atabutegetsi buzosubira kwica ugwehe canke gushigikira inkozi z'ikibi ziriko zigandagura abarundi. Icibagiwe coco nuwo hirahira ngo akorere ikibi umwenegihugu. Ico ni ca gicumuro citwa isakirirego. Ni icaha kitagira izina kuri mwebwe abajejwe umutekano, kuko umwenegihugu ni umudahangarwa. Niyo umwenegihugu yahemutse ahanwa hakurikije amategeko. Bubahwa mwese batumire bahire, izi nyamiramabi ndiko ndakebura ntizoshobora gukora ico zatorewe ziragira abiziziwe na sekibi gusa. Ni ngombwa ko natwe twikebuka tuba abantu b'ubuntu, abantu basenyera ku mugozi umwe, kuko igihugu bahamagariwe gukingira ni twebwe nyene. Ntibokingira rero abantu bitwara nk'uduhushi two muci, nitwo twiragira tukicura. Twebwe abenegihugu twibuke ko rimwe na rimwe dusaba inyamiramabi gukoresha inguvu igihe bikenewe kugira turonke amahoro. Tumenye rero ko
tutobatuma kuragira ngo bace baragira twebwe. Ico tubatuma no kurinda inkozi z'ikibi, twebwe nitubabere abana beza. Tumenye kandi ko ubutumwa twabahaye butabatuma baca bacika Imana. Bafise amaso abiri ntibabonera hose rimwe. Umwasi nawe nk'uko nabivuze nta umenya ahaherereye mu gihugu, ntagira umwambaro umuranga ngo tumenye ahageze. Nico gituma tutabafashije ngo tubafate mu mugongo bopfira ku nzira. Nitumenye rero ko uruhara rwacu nk'abene gihugu nitumenye rero uruhara rwacu nk'abene gihugu bashaka umwimbu kubo twatumye kudukingira. Twebwe nyene tubabera ijisho kuko turi beshi, hanyuma tubarya kara hari ico tugize kamakenga. Ico gihe tuzobishuza igikorwa twabahaye, naye ahandi hoho nitwasamara bazotumvuna twamaze kuvunika. Ikiza kikaziririzwa no kwihanira canke bimwe bita kwitanga umwasi. Ayo majambo tuyagira indahiro mu gihugu cacu kuko niyo yakomerekeje Burundi muri ivyo bihe biheze. Igituma twama tuvuga uko dutegerezwa gutsimbataza igihugu kigengwa n'amategeko, nico nyene dutegerezwa gukora. Ubutegetsi nyabwo mu gihugu ntibutwagwa n'abantu, butwagwa n'amategeko. Amategeko niyahana, amategeko niyakingira bene gihugu, amategeko niyo nzira twese dutegerezwa kujamwo kugira umwene gihugu wese agira iteka nitekane. Amategeko niyo nkinzo y'abene gihugu bose atanumwe avuyemwo. Niyo inyamiramabi zigenewe guhagararira kugira umwe wese yumve impore mu mutima. None rero ni ngaha mboneyeho akaryo ko gukebura inyamiramabi kugira bamenye inyifato bategereza kugendera mu gihe cyose bariko barangura ubutumwa bene gihugu babajeje. Ubwa mbere muri vyose na hose musabwa guhagararira amategeko mu gukingira umuntu wese ari mu karere mujejwe kugira ngo ntihagire uburengero uwundi akarimbi mugenzi we mu buzima bwiwe. Ubwa kabiri gukingira ubuzima bw'abantu n'ivyabo kugira mu bikorwa bakora umwe wese agira ingoga zo kwiteza imbere kuko azi ko atawuzomutera kuvyiwe. Nimwe mutanga umwizero. Ubwa gatatu kugarukana umutekano aho bikenewe no gukinga ingorane mu gucungera neza ko mu karere mujejwe hari amahoro n'umwumvikano mu bantu. Ntarinze kudondora vyose. Ubwa kane no kubahiriza agateka kuri bose. Kugira ivyo bishoboke mwirinde nkunzi, mwirinde igiturire uko kiri kose. Muhagararire amategeko, muhane kandi mwihanize uwo wese ayarenze. Gutyo mureme umwizero mu bantu, tuze dusange twaremye akajuru mu Burundi. Tureme Uburundi butekanye, Imana nayo ibandanye duhezagira. Banyakubahwa, mu kurangiza nagomba kugaruka ku kintu gihambaye cyo kwibutsa kugira ngo igiti ntikize kidukore mu maso kabiri. Igiti ntigikora mu jisho kabiri kiretse iyo uri impumyi. Nejo bundi mubimenye. Umunyakinyoma canke inyosha mbi niyaguhenda ubwa mbere ukavyemera ukabikora. Urikura yuti icaha cagirwa waguhenze. Niyaramuka agusutse ubugira kabiri ukavyemera. Wokangariza ko ukavuga ko ari we yaguhenze. Ariko akoheje ubugira gatatu kemera. Nta kibabagwe ntihagire ico wikuzayo, icaha ni wewe kiba cavuyeko kandi kikwagira 100%. None rero tubimenye ngahi wacu mu Burundi kandi tubimenye. Ubwa mbere abanyamahanga baraje baraduhenda, baraducamwe imigwi, urwankoro barurameze mu bose rimwe. Aho turabagiriza
ko batubereye bagateranya bakaduhenda hanyuma tugasubiranamwo, na cyane cyane ko baduhenda bitwaje igikenye. Ubwa kabiri badusezeye bakaja iwabo, uburongozi aho bugarukana bwabo umwe twari twaranyazwe nibwo ahubwo bwategura ubwicanyi mbere bukabushira no mu ngiro. Nama ndabivuga kandi sinzohengeshanya kubishimangira. Mu Burundi nta bahutu n'abatutsi bigeze bahangana muri iki gihugu cy'u Burundi ngo bagwane, kuko nararondeye kizigenza w'abahutu ndamubura, ndondera umwami w'abatutsi ndamubura. None ga yemwe nimumbwire izo ngabo zotonda zigahangana zitagira umutware, ko tubizi twese ko ingabo zitagira umutware impehesa. Ahubwo nituvyemere uburongozi aho kuvyifatamwo neza ngo bukingira abarundi, ahubwo abagize ubwo bwicanyi abokingiye abene gihugu nibo basongera isibe bagasukira mu cogeje izo nkozi z'ikibi zishaka kwica bene wabo. Aheshi barahumirije canke bagafasha umwansi kugandagura abarundi. Izo ndongozi zibuzuwo zibitako kubera ubube gito bwazo baca babita ku moko, kuko bari bazi yuko ayo moko atawuzoyaserukira ngo ababuranye. Ubu rero tubitegere kuri uyu munsi, umurundi wese azohohotera mugenzi we amenye ko ubwoko bwiwe buzoba ari ubwoko bw'inkozi z'ikibi. Uwo nawe tuzomugwanya twese kandi tuzomurandurana n'imizi. Nta nagasigarira k'inkozi z'ikibi dukeneye mu gihugu cacu. Umwicanyi, umwambuzi, uhohotera agateka kazina muntu yaba mukuru canke muto, nta numwe dushaka ko aronka ikibanza ngaha mu gihugu cacu. Nico gituma ndabasavye nshimitse mwebwe Nyamiramabi, nabivuze kandi ndabisubiramwo, ubuca urubanza rw'abavukana ararangamira. Naho uzosanga ari mwene nyoko akaba yahindutse inkozi y'ikibi, ntuzugire ikinyanya mu kumuhasha. Kurikiza gusa amategeko kugira ngo ntagire uburenganywa. Ndahakanye ko ejo hari abazovuga ko uburongozi bwa Ndayishimiye bwakingiye ikibaba abicanyi kubera basangiye umuryango, ubwoko canke intara. Ni jewe ndabatumye nka kizigenza wanyu, kuko ni jewe nzobibazwa. None ntimurumva bavuga ngo vyava hejuru. Kuva ubu rero hejuru ntihakoroke have ivyiza gusa, ni have y'impore mu bantu. Ku ruhande rwanje uzokwanjanjwa ntatabara bene gihugu, nta kabuza tuzokoresha amategeko natwe tumwikureko imbere y'uko abene gihugu bidogera uburongozi bw'igihugu. Hari ikintu igihugu gisabwa kandi ntabanduka, kuko ari ngombwa kugira agateka kazina muntu kubahirizwe, no gucungera amahoro n'umutekano, kigakingira abene gihugu bose, no gukurikirana inkozi z'ikibaho ziri hose zigafatwa zigahanwa, zigashikanwa imbere y'ubucamanza kugira ngo uwakorewe icaha yoye kwihora, ahubwo ahorwe n'igihugu. Ico nico mpamagariye kandi namwe Inyamiramabi nico mujejwe gukora. None iceregwa nikibona, ikibarirwa nicumva. Tuve hasi twese duhinduke twubake Uburundi buzira umudugararo. Ejo ntihagira abantu bazohohoterwa bavuga ngo habuze ubutegetsi. Mu kurangiza nagomba guhezagira no kwifuriza ibikorwa vyiza iyi mikangara yinjiye muri iyi kaminuza iramura intwazangabo mu Nyamiramabi. Muraroranirwa mu byo bazobigisha byose, mufise kumuzirikanye ko tubarindiranye igishika ngo mutuvune tutaravunika mu gikorwa cyo gukingira umutekano w'igihugu. Turateye intege kandi abigisha bazobarera mu kwitegurira iryo banga,
babarere bakurikije imico n'akaranga vyamye biranga igihugu cacu, kuko muriko mwitegurira guhagararira igihugu gifise iteka ryaco mu makungu. Ibibazo abarongoye kaminuza canke n'abo mu bugenduzi bukuru bw'igipolisi no mu bushikiranganji bashikirije twavyumvise. Nagomba kubamenyesha yuko ibibazo vyose mufise ari ibibazo vy'igihugu, ni ibibazo vy'uburongozi. Nico gituma rero ndabijeje ko ivyo bibazo ndabigize gwanje nanje. Turakeneye yuko iyi kaminuza igira isura ya kaminuza, ariko nabonye umenga haraga. Aha mwogira ikibuga cyo gukiniramwo umupira no kwiruka gikwije amategeko, ngira iki kibaza cyose cyo bakigiye. Nico gituba tugiye gufashanya, turaba ubuhinga twokoresha kugira ngo tugire iyi kaminuza, ndetse n'ivyaba ngombwa igire n'ishami ahandi hiyaguye, kuko nta wundi muti mbona. Ariko rero ntibibatera ubwoba, kuko nta uvuka rimwe ngo yuzure ingobyi. Muribuka igihe mwiyumvira kubaka iyi kaminuza, mwari mwabuze ingene mutegura kazoza k'inyamiramabi mu Burundi. None raba n'aka karamaze. Bavuze ngo umwana w'imfuvyi abagayotsa, zamurashima n'utwo akari inyuma karahinda. Burya muribuka iyo tuva, umuntu yahibutse neza iyo tuva acabona ko tugeze kure. None rero nimufate yuko uwari wo mutahe dutanguranye muri uwo mwaka w'ibihumbi 2021, mu bihumbi 2005 twari dufise ujya mutahe, none ubu tuvuge ko dutanguranye mu mutahe. None mwumva mu myaka 10 tuzoba dugezehe? Dukoreshe rero umutahe dufise koko utubere ishingiro, kandi je mu kwizera kwanje ndazi yuko tuzoronka kaminuza yiteka kandi imeze neza. Sinorangiza ijambo nkashimiye ubushikiranganje bw'umutekano, iterambere rusange n'intwaro yo hagati mu gihugu kuri uyu munsi mwiza, ibi birori vyiza mwateguye, ndetse nshimira nabo bashitsi banyu babitavye. Murazi yo mu rutegura ntihagira baza, mwari kwiyumvira ikibi mwakoze mukakibura. Reka nongere fata akaryo ndabashimire ku ngabire mwampaye. Iyi ngabire mwampaye ni ikimenyetso cy'ubumwe budacika twunze hagati yakizigenza mu nzego z'umutekano n'abajejwe umutekano. Iyi ngabire y'inka mu migenzo y'ikirundi turabizi. Aha mubaye ba databuja muzoza murambaza ingene zimeze, kubera muzoza murambaza nanje ngiye kuzorora neza kugira ngo nze ndonke icegeranyo ndabaha. Ndetse ndipfuza yuko nkuko mwabinyifurije zibizogenda neza kugira ngo ndabokorere. Ntimuze murinde rero kuza muranyishuza, nzoza ndababwira aho bigeze. Ni kuri mbere iryo jambo ryo gushima ndangirije ko ntangaza icese ko nuguruye umwaka w'ishure w'ibihumbi 2020 ushira umwaka w'ibihumbi 2021 muri kaminuza isohora intwazangabo mu nyamiramabi z'u Burundi. Murakoze, Imana ibahezagire.
mwongere umurisho w'ingoma kandi gatoya mu kurindira ko murakoze kandi tubakomera amashi na mwebwe. Tugiye rero kurangiza ibirori vy'uno munsi, nagira nsabe kandi nyakubahwa patiri intumwa y'Imana aze adushire mu maboko yayo kugira turangize neza urubanza rw'uno munsi, tukaza guca tubwira ko turirimba n'ururirimbo ruhageze igihugu cacu kugira ngo turangize neza ibikorwa vy'uno munsi. Mwana ni mutima mweranda mukama, twongeye kugukengurukira ko basubiye kubana natwe muri uno mwanya, tugukengurukira ku mirimo myiza ihije kuranguka. Dusubiye kukwihereza kugira ngo ubandanye kudukomeza kandi duhezagire. Twaguhereza uyu mwaka mushasha batwugururiye, uzutubereye umwaka wo gutera imbere mu bikorwa vyacu vya misi yose. N'ubu rero nubananye kutuzigama, uduherekeze mu ngendo tugiye gufata, udukingire ku mpande zose, uduhe kugenda amahoro, dushika amahoro, kugira ngo tubananye kugukorera mu murimo wadushinze. Nuduherekeze rero, maze abamarika barinzi baze baturinde ku mpande zose, tugume turabawe. Ivyo twemeye kugukorera muri ubu butumwa, muri uno murimo, dushobore kubirangura n'umutima wacu wose, tudatinya ivyo tugora canke ivyo tubabaza, ariko tuzi yuko uri kumwe natwe vyose bishoboka. Turagusaba rero ngo umuhezagiro wawe udushungurukireko kandi uduherekeze imisi yose, ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen.
Ego dusezeza amashi menshi cyane nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu n'ingoma nyinshi. Nuko rero birori birarangiye bo hari ibintu bahora bavuga ngo kavuye bunyongera bo sinzi ibyo ntavyo bantumye nibaza ko urubanza rurangiye naho utaha basazawe bashizeyo kera abakenyezi murashoboye utosanga n'abandi binjiye kera binjiye kera binjiye wa musore cinjire umutekano w'igihugu uragukeneye wa musore cinjire izo nguvu zawe iki gihugu kirazishaka umutekano turaba twese